Helo, Megan dwi, a graddiais i gyda gradd yn y Gymraeg o Brifysgol Caerdydd nôl yn 2012. Wedd dewis y Gymraeg fel pwnc yn ddewis naturiol, trwy mhrofiad un yr ysgol, wedd o ddiddordeb mawr i fi, yn gryfder i fi, ac yn bwysicach na dim, wedd yn rhywbeth o'n i'n ei fwynhau. A Chaerdydd yn ddewis addas oherwydd yr dewis o fodiwlau oedd ar gael wrth astudio'r cwrs. Rhai o'r uchelbwyntiau oedd sgriptio, ysgrifennu creadigol, cael blas ar ymchwil, ar y ddrama, ar ein perthynas nid ar wladfa, cael dysgu Gwyddeleg am gwbl o flynyddoedd, a mae gormod i restru, i fod yn onest. Nath hyn yn galluogi wedyn i fy mlaen i fod yn athrawes Gymraeg am 5 mlynedd, a dwi bellach yn gweithio yn Senedd Cymru lle dwi nawr yn rheolwr addysg ac ymgysylltu â phobl ifanc. O ddydd i ddydd, fi'n gweithio ar y ffaith bod pobl ifanc 16 ac 17 oed nawr yn cael pleidleisio yn etholiadau'r Senedd ar brosiect Senedd Ieuenctid Cymru, a fi wir wedi sylweddoli pa mor werthfawr yw i allu cael sgiliau iaith a chyfathrebu effeithiol mwyn ymgysylltu y gorau gallwn ni gyda'n cynulleidfaoedd ni, yn enwedig nawr mewn byd mor ddigidol a byd sy'n newid yn gyflym iawn. Dwi'm yn siŵr i le eith yng ngyrfa i nesaf, ond fi'n gwybod bod rhaid iddo wneud ar Gymraeg mewn rhyw ffordd neu gilydd. A diolch i'r seiliau cadarn fi wedi cael ym Mhrifysgol Caerdydd, dwi'n gwybod bod unrhyw beth yn bosib. Ac am y reswm hwnnw, sy'n ni'n newid yng ngradd i o gwbl.